punya website kami trading license ke isu la someter dia masih di buat ko dia la someter trading license aina ke already Elitum mena long rilong si mena khai ereng ki sonanga bangke pinyeson elimena dak bojar komite presiden dokko adin si bangasu ilikar bifana ke theng ko bangke ni duk tiklo lasi la bangso aputha ka pot bangke nili hin pen bangke pinrem lo lan takalila hala bangso amunit la ke claim vek ke theng ke chok vek amunit afana bangke pini pena bang bong la loin order tum same nang ne pi vek nang po la pentu la bang so amuni da phan kapane long vek ya bang ke nilitum bojar committee la pen ke se ro an lo ne do sida ing long pho ke se long ke do vera muni chareng se ki so pot la ing long pho ke se tum pen chelang si pena pen sida me nilitum la lang o bojara bang ke indefinite si ke bon po la pentu nilitum isi decision che an lo pena barnisia bang ke dipu market bang ke bondho si bipo nilitum la pen non na banke amunita critical ason sido po sukur sing banda nili tumba thekdam longle dela lasi hala sukur sing a phansi dame la bangso amia amasi kisoda chelang vek na po la pentu la bangso mia aphan kapa chelang yo banke la mia o kapa chene bia banke la mia o be pare tun chichini konasi ke doma kona pensi ke bangma lasi hala bangso amia apana pe chene bi banke la oga bepari dum hasin nilitum bojar committee la pen kese hoy ke nilitum presar tipo la banke jongsi be ha beparan choklem ni po banke na pa choklem long le lo la dak banke la si na nili pini la nang litum media hoy banke pen ke karbiang long atok ano ke do akar bia khaya tum ha phansi tambe la mia po khaya phan banke kachere banke nang sot la pen la tum konat ko pima ke claim hala banke elitum ta ke langdun chari ke nang sot athe alang tum bangke akhai da the tan la si hala bangso opola tum ke atok anu tanang lura rai ajana beha bepar ta claim la si hala so bangke elitum ta non ko pisi alang tum na e claim ke dam hala bang da elitum langdun chari nang po la si nilitum non bangke nilitum bojar committee pen na pen banga kankir do hala so kankira long bangke kese tum tanang cherab dun nang po la pen belega kar bi asong tum do anse tami nang cherab nang chetu du nang po la si la pen thu labang so paro ka so phan so mia so phan so keng sang so han ke ne long ya pana banke nilitum pen dang lok ang ton organization e do anstame la pen thu ke nang sot laing long pho ke se tum stame nang cherap dun po an pe alang tum nong same nilitum bojar committee hoi pen same nilitum te cherap dun pa ka po kusi nilitum ning cepat he pondok ke ne long ya pha pu presi ke pethe dang hani ke me polo holy festival hot dak dipu lang ok a hitie lo neletum kese dipu regional committee lo klambang phu sukur sing inghi aphan pini ladak amia si tengkheng dut si alang lipan areng hu pasolo la ben pak pen chorbak bak delo asi khalabang su akathe nai ke chok che nai ang deng long ke le hut nilitum lo chadia song pen demand lo nilitum la tang ora hithi bang ke nilitum pantulong le lo plo la so teng si dipu bojar committee tum sidame nang chekro dun lo la pan la non la anchot kalisi nilitum non masi nilitum chingki dam pet po la license do an abian ke nilitum bang than labi phan sin nilitum non nilitum non ken kam chejor po la si la anchot kali nilitum ke claiming doping la hai ami atum na pleng set di pulong kalabang ta phere meme nilto batai lo kecuniri batai lo pu alang li tumhan adi meklong pekri angtang pen kabang tumhan stame adi meklong ke pek tum ta tukok tasi alang li tumhan puthot cuniri kang tung non kisung apor ke tangceng lo labang so pot munthi de khelang bolo te tum chikela the ke deji tasi gini jewi thalang velo nil tum ke independent ke la lang ok hithi bang ke kangkir lo stame arleng atum ola ok chojora tum do alang li tumhan bangke nil tum bangke thang ke karang kha be alang li tum bangke alang li tum businessman pasuli bom na